Ri sikolaku engka geng riaseng Bradis. Bradis terkenal ladde ri sikolaku. Seddi orane, tellu makkunrai, massahaba'i. Tegi-tegi jokka seddi, pasti jokka manengngi. Iyena anggota fole geng terkenal ladde ri sikolaku. Nainappa engka riaseng Ahdi. Esso-esso tuli teteng bo. Engka gurukku riaseng Diva, guru anti korupsi ri sikolatta. Ipikki ola resi cupu de, sesso tomo ri sikola de. Esso-esso bocco-bocco. Iya, tami gafu jadi baju fatasi to kanrena. Alias bangka cinanji ku WC. Kram, terangkat apa itu, di? Ya. Bisa gak lah, ada koruptor bapak ni lah. Iya ga? Iya. Kita ajar lah, Cina. Ya, ya lah, Kak Lena. Ya. Sebenarnya cerita apa? Apa nak? Ternyata toh bapak ni lah koruptor. Wah, agak ya lah. Iya, Pak, bapak ni toh si koruptor. Iko maneng lo bos yang buat sibawa le? Ini dia lagi. Iya, iya. Ati bahas asik ada nih, tak? Maju temen dia. Dia memang ya lo si anggota sibawa anak koruptor. Gua ni lah koruptor. Kan mana tahu si lo joko WC de. Udah tahu nana tidak koruptor bapak ni lah. Tapi dia lo yang sudah sibawa anak koruptor. Koruptor. Lah, kecil-kecil lagi gini. Anak koruptor nih, Bos. Bu, Bu, Bu. Ya? Cek cina, Bu. Engka nara ibu di benreng. Ayo. Cek. Cek, cek, Bu. Aru, Bu, aru. Ayo. Hai, di mana? Cari kagak kelas. Iya, Bu. Nah, de weddikki maddosa lao ri padatta rupa tau. Narekko meloki pale maggau, palesu yolo ri aleta. Narekko mapeddi, mappakko moto tu narasakang tae. Ya. De weddikki mega bicara narekko de isseng passalenna. Ko pale masalah keluarga, masalah keluarga tona, aja na tapercaya ri sekolah. Iya. Nena, de mengerai yolo, yolo, de maderina dulu gila. Iya, iya, biasa tadena di tero kakasi. Nah. Alia, Alia, Alia. Ya. Iya, biasa wettunna cappu bensinna motoro'ku na duakka massoro motoro. Eh, bolana so deh. Eh, iya, naon motoro'mu? Cappu bensinna. Eh, cappu. Kasih, nah. Ya. Iya, pura to di songkokku. Anu, lo ku pecar kero, na de songkona, na pintu kasih di. Emma ya, de itu kan lo. Oh, kamu aku jadi ke? Oke. Oh, benar kan? Ya. Kasih. Ya. Enak, enak gitu. Ila, Ila. Ada apa ini sana? Pakai lupa, Kak. Oh, iya. Iya, Amila. Iya. Dia mah gak ada.